Ministru Oan Soru hateten, saudozu Maucalo hanesan komandante di'ak ida iha prosesu luta ba ukun-an. Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Oan Soru, hateten, saudozu António Soares da Silva Maucalo hanesan komandante di'ak ida iha prosesu luta ba libertasaun nasionál. Saudozu ne'e rasik to'o agora sei ativu iha instituisaun F-FDTL ho pozisaun hanesan koronél. Aleinde ne'e, hanesan membru governu, no mós kolega iha luta durante funu, hakarak lori naran rasik, no mós ministériu inklui veteranu, hato'o sentidu kondolénsia ba saudozu, no korajen ba família saudozu nian. Maluk, maun, aman ida, komandante Maucalo. Ha'u dala ruma bolu diviza ida be, agora daudaun instituisaun F-FDTL ha'u bolu sá. Ha'u hatene de'it mak nia komandante. Komandante di'ak ida ne'ebé durante ne'e ami hamutuk. Nia uluk iha estrutura no reestruturasaun barbarak ami hamutuk, nia ema kaer iha 1990. Kaer iha área Fatubarliu nian. Tama ema ne'e emboscada nakonu, tiru salva la bela, hanesan ohin ha'u dehan ba ita-boot sira. Tama sirkulár, pasiénsia. Ami tenke simu realidade mate, ema kaer ne'e, nia ema kaer iha tempu ne'ebá. Iha tinan 90. I mai komandante di'ak, iha instituisaun F-FDTL, nia hanesan koronél. I nia servisu iha Kaza Militár, iha prezidente maun Lumini. Prontu. Buat ida mate ne'e, la iha ema ida husu mate, mas mate ne'e tempu, buat ne'ebé maka naran saida, la iha ema ida sees. Dala ruma ita dehan mate ne'e mak mínimu rohan ba ema moris. Agora ne'e situasaun mak ida-ne'e. Realidade mak ida-ne'e ita hotu simu. I hanesan membru do governu, hanesan mós kolega ne'e, hanesan kolega iha funu ida-ne'e. Hakarak lori ha'u-nia naran rasik, no ministériu nia naran, veteranu sira-nia naran, hodi hato'o ami-nia sentidu kondolénsia, no fó nafatin korajen ba família sira. Ita hotu hein katak aban nia sira-nia isin sei to'o iha ne'e. Aban nia isin sei to'o iha ne'e. I nia isin kuandu to'o iha aeroportu sei simu husi militár sira F-FDTL. Lori mai iha ninia fatin, ninia uma horik fatin. Nia mai de'it inklusive, maibé hanesan ministériu. Ne'e ami-nia devér ida durante ne'e la'ós buat foun. Ami-nia devér, ke ami sei responsabiliza iha parte ne'ebé maka katak devér ida ne'e ministériu ninian duni, ba prepara fatin, hodi halo tempu inklusive, konsertu dos heróis militares. Preparasaun agora daudaun ekipa la'o hela tanba ami sei hein aban nia to'o iha ne'e, mak foin iha koordenasaun tuir tanba nia uma lisan nia moris fatin ne'e, nia ke ba la'o. Agora nia instituisaun ke F-FDTL, agora sei ko'alia kona-ba veteranus, Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun. Enkuantu saudozu Maucalo nia isin mate, daudaun ne'e sei iha hela Malázia, no sei to'o iha Timor-Leste kuarta-feira ne'e. Saudozu sei simu direta husi F-FDTL, hodi lori ba nia rezidénsia, hafoin ne'e sei lori ba nia uma lisan, no ikus liu sei lori ba haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.